Дневниктээх эбит. Институтка үөрэнэ сылдьан ити түөрдэн биир түүнэн икки сылтан саҕалаан. Онно мин баар буоллаҕым дии. Онно суруйбута баар. Хармааммар биир да кэпиэккэм суох, хантан да хаччы кэлэр туга суох үөрэхпин быраҕар буоллум диэн. Уонна оҕолорбун наһаа да аҕынным. Үөрэниэхпин мин наһаа баҕарабын. Уонна эппит оҕо диэн баар бу дьол. Мантан ыла улуу дьулуурбун оҕолорум дьоллоох олохторун туһугар ууруох кэргэннээхпин. Уонна эппит эһэлэрин дьуордуур киһи баҕар таххыаҕа диэбит. Баар. Онон туох үтэ ыарахан олох олордоҕо диэҕэ. Аҕам оҕото хоос оҕото хаалла дии. Дьоно бары өлөн хаалаллар. Аҕам бэйэтэ наһаа уйан сүрэхтээх, адьас сыта хаалар. Раиса ити кыра балта өлбүтэр просто кыайан турбатах. Ону сиэллээхтэн дьэ бу Өлөксөй оҕото Арыйаас эмиэ барар буолла. Дьэ эстэр буоллулар диэбиттэр. Ону 21-гэр Ол Тэрэпин эппит үһү туох диэн, аҕам бэйэтэ да толкуйдаабыт туох диэн, бу эстэр буоллубут диэн. Мин хайдах да кэргэн ыллахпына табыллар диэн. Только ылыахпын наада эдэр туох доруобай киһи диэн. Доруобай киһиттэн үчүгэй доруобай оҕолор төрүүллэр дии. Оны толкуйдаан толкуйдаан баранна ол папа Саабыскайга тиийэн да Таняны кэпсэтэллэр. Оны ийэм булана аккаастаабыт аҕатыгар. Барбаппын үөрэниэм этэ. Мин булгаахтар буолуохпун баҕарабын математика ахсаанын наһаа таптыыбын. Ахсаанньыт этэ. Мин булгаахтар буолум этэ барбаппын диэбит. Ону оҕонньор эппит үһү Эһэбит кытаанах оҕонньор. Өксөкүлээх Өлөксөй уолугар барбат буоллахына мин талбыт оҕонньорго талбыт киһиэхэ кэргэн биэриэм диэбит. Дьэ онон таххыбыт сөбүлэҥин биэрбит. Уонна туохха ити Амахантан Аманайга дылы 3 километр. Быһытта. Ону Махаҥҥа бучарыстар олороллор, Амыдайга бол колхозкайдар олороллор. Ону ийэм буоллаҕына аҕам балтын Раисаны кытта эт саастыы доҕордоһоллор, дьүгэлиилэр. Ону наар кэлэр эбит. Ол кэллэҕинэ Арыйааһы көрөр үһү. Арыйааһы көрөбүн диир. Улахан баҕайы, доруобай баҕайы, кырасыабай баҕайы наар кинигэ тута сылдьар Наһаа толлор этим, наһаа билиилээх быһыылаах этэ диир. Толлор этим диир. Ол кэргэн таххан дьэ сүгүннэрэн илдьэр. Адьас оҕо сааһым бу сиэллээххэ Амахаҥҥа ааспыта. Онно наһаа өйдүүбүн. Уонна кыһын Дьиэрэккэ. Онно Аммахаҥҥа биһи бу Заводскай Чоорос оҕонньор диэн папа Заводскай бу эмээхинэ Меланья кинилэргэ дьэ биһи олорон бастакы сиэннэрэ биһи буоламмыт биһини наһаа таптыыр этилэр биирдэ бөхпөккө улаатыннарбыт дьон бастакы сиэннэрэ ол иһин. Кинилэр бу эбит атоһу наһаа таптыыр этэ. Аачыс диир, аачыс. Онно наһаа аһыҥка баар этэ. Ону бу папа Заводскай эбит уобурчу оҥорор, оҥорбот өйдүүбүн. Кулга уонна туос биэни икки өттүттэн тутама сүүрэн ыырдаҕабыттанабыт туостун. Онно туох бөҕө кэлэр, аһыҥка бөҕө киирэр ол кулга. Ону дьэ аҕаламмыт эһэбит умһах хаспыт буолар. Онно сүөкүүбүт, онно наһаа өйдүүбүт. Амахаҥҥа сүрдээх үчүгэйдик олорбуппут. Онно бары баар этибит, оттон Рая, Атос, мин, Ясон баар этибит. Кыра оҕолор суохтар этилэр. Онно биһини аҕабыт наар туохтук дьэһдэрдэ. Һыгынньахтыы наар туохтуур. Очо ба маахаҥҥа. Ба маахаҥҥа. Моонньоҕоннооҕо маахаҥ. Моонньоҕоннооҕо маахаҥҥа. Уонна онно дьэ оонньуубут. Бадьибит Клара Трифоновна Тахатюта. Ээ, кирдиктэҕин. Ким Трифон Иванович кыыһа таххан хайылаабыта. Ол биримэтэ устубуттара. Уонна дьэ бу аны уһуларбытын наһаа тохтуйдан алта сыллаах бу. Наһаа сүрэҕэлдьиир этибит. Убайбыт Өлөксөй тохтуур этэ, устар этэ. Наһаа сүрэҕэлдьиир этибит, онтукпут дьэ билигин наһаа үчүгэйдии. Маны өйдүүгүн да түспүккүн Өйдөөн. Дэбби күн уотугар дэлби туохтуур этибит. Күн уотугар эрэ түһэрэр этэ. Хаамай үчүгэй, хаамай сөбүлүүр хаатыскам быһыдьар. Бу 1945 сыл аан маҥнайгы Кыайыы ыһыаҕа. Ону дьэ Амахаҥта кэлбиппит тэлиэгэлээх атынан. Ол кэлэн туохха тыа саҕатыгар тохтооммут таҥаспытын уларыппыппыт. Дьэ саамай мааны таҥаспытын кэтэммит дьэ бу убайым, эдьиийим мин Уонна бу дьуонна хабыытын эдьиийбит сөйө баар. Бу атыттары үчүгүйбэппин. Манна наһаа үчүгэй ыһыах буолла быһалаата өйдөбөппүн олох. Ийэм буоллаҕына туохха Ясон төрөөбүтэ кырата ол иһин хаалахха ийэм инньэ ийэм манна суох. Бу наһаа үчүгэй нуучча маахына курдук Кыайыы ыһыаҕар дьаһайдьыбыккын. Э? Кыайыы ыһыаҕар Кыайыы ыһыаҕар дьаһайдьа. Хайдах этэй? Наһаа элбэх киһи баарын өйдүүбүн. Манна түөрт аҥардаахпын мин. Ээ, кыра бардыбыт. Наһаа элбэх киһи баарын өйдүүбүн. Уонна миин наһаа таптыылларын өйдүүбүн. Миин наһаа таптыыллар этэ дьас. Дьоннор даҕаны бары. Мааны кис этим. Эдьиийим Атостуун бииргэ үөрэммиттэрэ. Бырааккын көрө сырыт диэн биир сыл арааны хойутатан биэрбитэ аҕам школа. Эдьиийим аҕаһыгар, убайым отуос сэттэтигэр долевой кылааска киирэр. Иккиэйэҕин туохха хайыыллар? Ыалга дьиэлиир эбит. Сиэллээххэ школа баар этэ дии. Сиэллээх школата. Онно туохтаабыт биир ыалга олорбуттар. Уонна эттэрэ наһаа сылаайын эти ыытар буоллахтара өйүөлэрэ туһунан школаттан кэллэхтэринэ ботун наһаа куһаҕан эт уҥуох анньыах хаалан хаалар үһү Ону араа толкуйдаабыт ээ бэ үтэһэ оҥоруохха наада диэн атоска быыкаа киһиэхэ үтэһэ оҥотторбут уонна этин дьүлэ анньан баран Ол эти күөскэ бар. Инэн үчүгэй эти сиир буолбуппут. Аҕабын буоллаҕына школаттан школа аһылайа көһөрө сылдьаллар. Тоҕо көһөрөллөрүн билбэппин. Түөрт оҕолоох хаһыыны дьэ. Кыйыга, Байҕаҕа, Уус-Тааттаҕа, Уолбаҕа барыта көһөрө сылдьаллар. Он Кириэс Халдьаайыга, онтон дьэ Чычымахха киирбиппит. Түгэх баҕар. То өссүкүлэ уола диэн баҕар туохтууллар эбитэ буолуо билбэппин. Эбили хамнаһын эппэтэҕим дии. Ону аҕам өлбүтүн кэннэ кыра дьаһыктаах этэ. Ол түгэҕиттэн булан ылбыппыт үлэлиирин, үлэлиирин, бу холкуоска үлэлиирин устата надбавката суох чистай хамнаһын биэрэрбит. Ол иһин ханнаһа кыра, ол иһин аҕам эрэйдээх передемек оҕону биэрэр этэ. Ырыаҕа начальник кылааска ырыаҕа тиийэ, физкультураҕа тиийэ. Отон оҕону отоннугун, ону сыарҕанан отоннообут, илдьэммит туттараммыт дьэ школьнай формабытыгар баах ылабыт, таҥас ылабыт. Ону ийэм кырааскалыыр коричневайга уонна биһиги ырбааҕы тигэр. Толстовка тигэр. Наһаа байылытта тайылытта олох олорботох дьоммут. Онно ыалдьар этим дэлби. Ото тымныйар үһү буолла. Ол тымныйдахпына наар биир оҕонньор кырыы баҕайы уһун баттах бытыктаах мамам баттахтаах оҕонньор миэнэ эккирэтэр да эккирэтэр. Түһээбитим дуу, түһээбэтэҕим дуу. Ону аҕабар этэбин, аҕаа, оҕонньор миин эккирэтэр диир. Ону этэр, һэчэ, ситтэ дуо, иһиттэ дуо диир. Аа, ону суох, сиппэтэ, хаалла, хаалла диибит. Ол дьиэ иччитэ эбитэ дуу, туох Ол иһиппитэ буолла өлүөм эбитэ буолла. Кыра баҕайы да? Кырыы баҕайы бытык быка оҕонньор уһук бытыктаах. Ой. Мамам баттахтаах оҕонньор Онто кэлин көстөн хаалбыта. Ону аҕам уол ыарыйдарбын эр көстөр этэ. Ону ол туохтуур. Хиттэ дуо хитнаар инньэ диэтэ. Хиттэ дуо хиттэ дуо диир этэ. Сиппитэ буолуо, өлүөм эбитэ буолуо. Ол иһин тохтором сиппитэ. Айдар буоллаа дии. Чычымахха ийэм эдьиийин дьиэтигэр олорбуппут. Ситтэ да сэттэлээх кырыы баҕайы дьиэ. Эдьиийбит икки оҕото, үс оҕото кэлэн дьиэлэнэр этэ. Бытарыһаны биирдэ бэрээдэк кэспэккит. Ийэбит онно туох улахан оруоллаах. Туох аҕабыт утуйа сатар аҕаа тутуйда айдарбан диир. Төччө биһи атахпыт төрөтүөт. Аҕабыт оттон биһиэхэ кумир буолла дии. Чычмахха сен газета таһаарар этибит. Нэдиэлэ биирдэ. Уонна туох үчүгэй оҥорбуппутун, туох куһаҕан быһыыны оҥорбуппутун, ким үчүгэйдик үөрэммитин, ким үөрээ сыыллыбытын дьаннык суруйан. Ону аҕам суббота итог оҥорор этэ. Уонна сиэбиттэн кэмпиэт таһа биирдэ кэмпиэти биэрэр этэ. Өксөкүлээх туһунан тугу да кэпсээбэтэҕэ. Только кини хоһооннорун барыбытыгар үөрэппитэ. Бу эһээ диин оллох эппит. Оннук харыстыыр буоллаа дии. Оннук биһини харыстыыр буоллаа дии. Аа, оҕомсох этэ, просто оҕомсох этэ. Айылҕаны наһаа таптыыр этэ, барыбыта илдьэ сылдьан. Илдьэ сылдьар этэ. Саас харалдьыт таҕыстар илдьэ сааскы каникулга бары хайаҕа хайыһарынан таххабыт үөһэ. Онно харалдьыкка тахан аһыыбыт, ону, ону көрдөрөр. Көрүҥ эрэ бу үлүгэр үчүгэй, оо, чычмах ол көстөр, ол онон биһи дьиэбит баар дии-дии көрдөрөр. Уонна аата сир астыыр этибит, оттуур этибит, ону дьоннорбут туохтар, чычымахтар, арыйаастар дьэ сир аһа буолан кыайбыттар, арыйаастар от буолан оттообуттар дииллэр үһү. Ыһыахха буоллаҕына Рая үмүһэ буолан сүүйэр, атуо сүүйэр. Ясон биирдэ сэттэ мүһэни сүүйбүтэ. Ону дьэ арыйаастар мүһэ боҕо сиэн төһө эрэ үөрэ-көтө олороллор дииллэр. Аҕам этэ, «Чэ, бар утуй, ороҥҥун сылыт» диибин. Онно сылытабын. Аҕам сытар сирин сылытабын. Уонна аҕабыттан ыйытабын, «Аҕаа, оһох киһи диэн баар буолуо дуу?» «Ээ, баар буолуоҕа дии. Мин оҕом оһох киһи дии» диир этэ. Ол өйдөөх хаалбыт. Ийэбэр үҥсэҕин кыра сылдьан. Бу кини били туохтаахтан ону чэббэйэҕэр да баара буолуо. Бүттэ. Бүттүбүт. Онон бүтэр. Бэйэҕэр да баара буолуо. Ону школаҕа туох маскарад хаһыат ылан бараммыт харах туохтуубут тугунан хайыыбыт кыламан оҥоробут хаас оҥоробут уонна айах манан кыппыһым дьэ уонна маскарадтанаҕын школаҕа дьылга Оны шталлар адьаха эбиттэр төрөппүттэргэ булочка буолан оҥотторуллар эбит ол мөһөччөккө ол булочка туох эрэ туох эрэ чэккара кэмпиэт биэрэр дьэ онтулаары Подарокка тол. Подарокка тол. Булочка. Ой, Уонна елка оонньуурун оҕолорго барыта түҥэтэллэр. Биир ыстаал туохтар ону аҕам наар түҥэтэр. Оо, куобаҕы ылыахпын баҕарабын дьон ылан биэрэр. Вот биир да туохтуур бэрээдэк кэһэр оҕо суох бары бурдук тохтоон туран. Начальнай класс оҕолорго биэрэллэр эбит. Ол елка оонньуурун дьиэтигэр барар. Елка оонньуур барыта түгэтэр оҕолорго. Наһаа үчүгэй. Дьону дьон дьиэр ыйаак Мин баттаан наһаа хойуу этэ. Оны ийэм наар этэр этэ. Икки-үс киһи баттаан илдьэ сылдьаҕын диир этэ. Ону дьэ өрөн, эдьиим өрөн оскуолаҕа ыытар. Ону тиийэн баттаам өһүллэн хаалар. Ону эдьиийим кылааһын аттыгар дьон оннуллан турабын. Эдьиийим переменнээх таххарыгар. Ону эдьиийим арай наар өрөр. Көрбүт киһи. Библиотекарь учуутал кинигэ быраҕа-быраҕа биһиэхэ Өскүлээх, Сопронов, Неустроев ааттарын сотун диэн сорудах биэрбитэ өйдүүбүн. Только учууталларым даҕаны, үөрэнээччилэр даҕаны биһигини хаһан даҕаны бу Өксөкүлээх сиэннэрэ сылдьаҕыттан биирдэ да туоратан көрбөтөхтөрө. Сирэ хара хаанда суох. Чычымахтарбыт барахсаттар. Чычымахтарын аһа таптыыгыт. Титини хас сыл олорбуккутун? Чычымах 49 сыллаахха киирэн баран 61 62 сыллаахха көспүппүт. Бары хэтис кылаамда бүтэрбиппит. Биһи ылбат этибит төрөөбүккүн. Биэлбэхпит, онно барытыгар хайдах бырааһынньыктаахпытый Таҥас таҥас тиийбэт буолла дии. Ону впервые мин 18-пын манна ылбыппыт. Марина Павловна заводскай врач эдьиим баара. Ол эдьиим бэйэтэ туохтаан. Эһэм баара, мин баарым. Эһэм баар. Ким? Папа оҕонньор. Уонна ким Бөтүрүөптэри ыҥырбыппыт. Уонна эдьиийим миэхэ платье таҥаһын биэрбитэ. Үчүгэй баҕайы. Хасы турбутум эдьиийим кумааҕы уһуулаан туохтаан лентанан баайан сыттыгым анныгар туораппыт уһуктубутум диэн үөрдүм да үөрдүм. Кэриэбэ төрөөбүт күҥҥүнээн диэн впервые 18-пын оннобут. Ону били санаатахха хата эрэ хараастабыт ээ. Онтон ылбытым мин биэс оннур. Онно аҕам эппитэ: тыл тыл туохтаатыбыт торжественнай буолла, онно аҕам баар, элбэх баай киһи учууталлар бары бааллар, онно эттэ: Мин оҕом Рива диэн. Тоҕо тоҕус түүн биир сыллаах оруобуна дьэ сэрии буолбута. Мин армияҕа миигин ыҥырбыттара. Уонна хайда эрэ гынан оҕобор аат биэрэн бардахпына табыллар диэн толкуйдаабытым диэн эппитэ. Онтон ол били туга баар ээ, онно диирбитэ баар, устубуттар этэ. Онно туох түүнү быһа толкуйдаатым диир. Ол толкуйдаан бараммын өр развеются и интриги В восторжествует А. Алексей. Ол Рива. Ити ханнык да еврейскэй аат буолбатах. Ити мин сүрэҕим, өйүм-санаам барыта түмүллэн аат оҥорбут аатым. Ханнык да еврейскэй аат буолбатах диэн дьон баарыгар эппитэ. Мин онуһу бүтэрэн баран биир сыл школаҕа тохтуур этим, воспитателлээбитим Чычымахха, интернакка. Онтон Бүлүү педучилищетын бүтэрбитим. Туох дии саныыр этим мин наар. Дьоммор көмөлөһүөм, үлэһит буоламмын диэн. Түргэнник үлэһит буолахсаммын. Түргэнник үлэһит буолахсаммын дьоммор көмөлөһүөм этэ диэн. Каникулбар кэллэхпинэ дьэ наар ийэбэр хайдах ийэм ийэбин Наһаа үлэлээх, наһаа сылайара буолуо диэн дьэ. Наар дьэ биирдэ да таҥас сууй да һууй, дьиэни һууй да һууй. Ийэбэр наар көмөлөһөр этим. Дьэ бары инньэ гынар этибит ийэбитин. Харыстаан. Ийэм этэр этэ: «Аҕаҕыт наһаа красивай этэ» диэн. Ону булана дьоннор этэллэр үһү: «Хаамай куһаҕаннара арыйаас дииллэр үһү». Инньэ дииллэр эбит. Уонна ийэм этэр: «Аҕаҕыт фигурата быһыыта-таһаата үчүгэй» диэн. Просто спортивнай быһыылаах-таһаалаах этэ. Уонна эһи кыраҕыт үрдүк этэ диэн. Чэпчэки баҕайыта хаамар этэ диэн. Ийэ аҕаатыгар ийэм хаста да этэн турар: биир да оҕото аҕатыгар тиийбэт диир. Диэбитэ. Кыаллар баайды бэйэтин Оччоҕо кыаллар. Кылыга кылыга мастер дии. Итич. Ыһыахтарга ийэм барыта Ыһыахтарга ийэм барыта. Кырдьан ийэм бар хэттон сааһыгар кылыйбыта дии чычымахха. Итич. Хэттон сааһыгар. Оттон бииргэ төрөөбүттэрбиттэн хаама чугаһым эдьиийим этэ буолла Раиса Ильясовна. Ол эмискэ кэриэтэ олохтон барбытыттан просто аҕар кынатым суох курдук. Чэбэ сылдьыбытым ээ, онтон дии сүтэрэммин алдьархайын тохтоотум, айманным. Куруут аһыныбын, куруутун ахтабын. Ол эдьиийбэрдээх Онно манна сылдьаммар хайаан даҕаны дьэ дьиэтигэр тиэтэйэн тилээхтиир. Уонна төлөпүөнүн үрдүгэр түһэн миэхэ звони гынар. Эйиэхэ холуммун кэпсээри дьэ бу соммун да устубакка турабын диир этэ. Күҥҥэ уончата бииргэ кэпсэтэрбит буолуо, эбитэ буолуо. Өр күнү куолаһын истибэтэхпинэ наһаа ахтар этим. Даже өппүүр этим. Оннук. Вот эдьиийбит эдьиий диэн аҕам наар этэр этэ эдьиий диэн эдьиий, убай диэн убай. Кинилэр тылларын истиэххэ наада диэн. Кинилэр төһө даҕаны хайа баҕара киһи сыыһар диэн. Ону буоллаҕына барытын муоска уурбакка, эмиэ бырастыы гынан эдьиий-эдьиий курдук, убай-убай курдук тутуохха наада диирдэ. Уонна биирдэ аҕам оо, эдьиийим Лариса баар буоллар даа, убайым Канаша баар эбитэ буоллар даа диэн. Там илиибитин көрбүтүм. Аҕам өлөрүгэр өлүөн иннинэ эппитэ миэхэ, миэхэ эппитэ, кыргыттары барылар эппит. Ийэҕит доруобай, уһуннук олоруоҕа, ийэтин харыстаарын диэбитэ. Улуу киһи сиэнэбин диэни уусайынан хаһан даҕаны инньэ диэбит этим. Көрө үөрэппит оҕолорбор даҕаны биирдэ даҕаны бу мин Өксөкүлээх Өлөксөй сиэнэ, эт сиэнэ киирэммин эһиэхэ үөрэтэ турабыт эппитэ. Атын аас коронайгын. Ону оҕолорум кэлин билэн баран соһуйу соһуйан. Уонна сэрэйбэттэр эбит Мария Варьясовна диэн. Кулаковская диэн. Бэйэм Аатын хуруйа сылдьар дьигини. Бэйэм повод биэрбэт буолла. Аатын кэпсии сылдьар барытын. Оттон наһаа улахан итинник Кулаковская, Рясовна маннык кэннигэр наһаа улахан дьоннор бааллар дии. Наһаа улахан эппиэтинэсти уонна эн көрбүтүҥ, истибитиҥ, саҥарбытыҥ, элбитиҥ, туттубутуҥ, хаптыбытыҥ барыта харах далыгар Өксөкүлээхтэр диэн Оннук ким биир баар буоллаҕа дии барыгытыгар. Барыбытыгар баар буола буоллаҕа дии. Олох кыратыгар тиийэ. Үйэ хаас тухары баар Үйэ хаас тухары баар. Обязательно баар. Онуттан бэйэн нар туттунааты. Сүгэһэр, биир өттүнэн. Куруутун нар бэйэн туттунаҕын. Бэйэн туттунаҕын. Аҕаан саныыбын. Ото өксөкүлээх буоллаан да өрүллээх түүн тоҕугар өрүллээччи дьиэ дэрийэн. Эпэтэр. Эпэтэр. Аны ол аҕам буоллаан да хаста көрбүтүн Аҕатын. Иккитэ көрбүтэ. Ону буоллаана ити Канаев тиийэн баран ыйыппыт үһү. Аккаастан аҕааттан диэн. Ону эбэтэр ушталларгыттан олох ууратабыт диэн. Ону аҕам миигин Өксөкүлээх ииппэтэҕэ, миигин Таня мээхэ ииппитэ диэбит. Ол эбэтэ вот атын киһи ииттээ дии. Университекка үөрэнэ сылдьан каникулбар кэлэ сылдьан аҕабыт ыйыппытым иккиэн эрэ хаалан баран. Аҕа эн Аһаҕастык аҕаҕын тоҕо көмүскэспэтэххиний диэбитим. Уонна эппитэ: «Аҕата сыппыта уонна саҥарба, һичэ саҥарба. Мин биир тылы көмүскэспитим буоллар миигин хаайыыга ыытыа этилэр. Оччоҕо мин онтон онтон эргиллибэппин. Оччоҕуна эһигини ким иитэр? Ким эһигини үөрэхтээх дьон оҥорор?» диэбитэ. Уонна эппитэ: «Инньэ бу мин хаста да ити эттим даҕаны осиннан хороон ити эппит тылларбын ханыйын кэбиһэр». Уонна эппитэ: «Эһи эһээҕитин көмүскэһэн чарапаччыһыма. Эһигини илдьи тэпсэн кэбиһиэхтэрэ» диэбитэ. Ити тылы оба ханна да мин хаста да эттим даҕаны ханна быһан кэбиһэллэр. Чахчы инньэ диэбитэ, эһигини илдьи тэпсэн кэбиһиэхтэрэ диэбитэ. Уонна кини норуот киһитэ, норуот таһаардаҕына тахсыа, норуот таһаарбата дьиҥнээхтик тимириэ диэбитэ. Ити миэхэ айас этэн турар.